Балдар, сілер менен қырғыз әріптерін үйренебіз. Алма, а, балта, б, велосипед, в, гүл, г, дасторкон, д, енот, е, ёлка, ё, жұмыртқа, ж, зонтик, з, ине, и, йогурт, ый, көпөлөк, қ, лампочка, л, машина, м, нан, н, бадыраң, ың, от, о, үрдік, ö, пингвин, п, ракета, р, сад, с, топ, т, ун, у, үлül, ü, форма, фартук, ф, халат, х, циркуль, ц, чыны, чайнек, ч, шар, ш, щетка,
Ç. Ajratу belgisi. Işkırık. I. I. İçkertü belgisi. Et. E. Юбка. Ю. Ящик. Я.